It's another beautiful day again, and today I come out with another gallant style where I wan come wish my beautiful, my amazing mama happy birthday. This woman too good. Na wetin e dey preach, na e dey do. Na example of wetin e dey preach. Na wetin make me like am be that. In fact, a lot of people dem dey preach, but dem no fit dey do wetin dem dey preach. Dem dey do opposite of wetin dem dey preach. But na this one be one of person wey I don see wey e dey preach wetin e dey, wey e dey do wetin e dey preach. Continue watching as I continue to wish this my sweet friend and sister happy birthday. Hello, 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 guys. Hello, everyone. Hello, my amazing, amazing people. Hello, brothers and sisters. How you all doing? Today is another beautiful day, and I'm here again with my digital camera. I wan come wish my beautiful sister, my mama, my friend, my one and only, the woman wey dey do wetin dey preach, the only woman wey I don see for my eye like this wey dey do wetin dey preach. Na him na I wan talk about. So before I go go further, na before I wan wish her happy birthday, because today na e day. If you see me dey happy like this, you go know say na better person na dem born today. So as e dey like this, so make I play my music, this my Benin music for my Benin people and everybody wey dey wan watch this video. And make una no forget to wish this woman well because she deserve am. Make we first dance small first. So na so. So today like this, so na good woman na dem born today. Na good woman na enter plus one today. Understand? This woman e too good, e too sabi. Na person wey una go like to know. Who we dey talk so? Who we dey talk so? Na Mommy Alex na we dey talk so. See, na she be this. Na she we dey talk so. This woman too gallant. This woman too sweet. In fact, as I dey wish her the happy birthday, the thing dey sweet me, dey make me dey happy. Like, wow. Dem dey see person like this. This one na one of the good person wey I don meet for this YouTube journey. This woman too good. She go go out of her way to even still help you. You understand? In fact, if I want to dey talk the good, good, good thing wey this woman don do for me, e go be like say make I dey cry. Because I feel say me myself, I no even deserve am. Una understand? So make una meet this. If una dey find somebody wey una go fit rely on in the time of good o, in the time of trouble, na this woman. If you dey find shoulder wey you wan put your head like this, wey you wan cry put, na this woman. She go encourage you. She go talk to you like a mother, like a sister, like a friend. Do everything wey she go fit do within her own power to take help you and support you. So na this kind person, I thank God o for my life. God no ever let me meet people wey go make me run comot for YouTube journey. Na wetin me I dey pray, make I dey meet good, good people. And same with you all wey go watch this video. May God always direct you to your helper. May God always lead you to your helper. May God always let you dey meet people wey go fit dey help you. People wey you go see, you go say, "I bless the day I met you." May God no ever let us meet the person wey you go come sit down one day, come put your hand for jaw like this, come talk say, "I regret the day I met this person." We reject that one for our life. So na wey person wey be say go dey help person, person wey be say fit lead you to your, they say follow no road, no be for mouth. If you follow some kind people, because if you sit down, person wey dey follow dey waka, e sit down, e wan carry each other get up. E go better say you follow person wey still know pass you small, so that the person go fit carry you go up, then the journey go dey easy more for you. God, I thank you for my life, for making me to meet amazing woman like Mommy Alex. And may you, God, may you continue to bless her. May you continue to grant her her desire. May you continue to grant all her wishes. I say amen to all her secret prayer. She will be prosper. I cover her family and her children with the blood of Jesus. This woman too good. God continue to dey bless her. If you know how people take good, na so God dey bless people. In fact, this woman for don blow. She for don blow, but she go still blow. Na only time e go take, because na my wish for her na be that. None of us go ever regret the reason why we come to YouTube. In fact, if na only this kind people, country wey I never go, I know people for there. People wey I go fit know say, ah, tomorrow I go knock for their door like this, say, "I dey your country o, open door for me." They go open door. Na the kind people na be this one. So what else I want make God do for me wey no do for me? Why I go regret say I be YouTuber? Why I go regret? See who do I say I never hammer, I never blow. I no fit regret because only the sweet sweet people wey I dey meet every day, e dey make my body dey jolly. I dey jollification. So I thank God for my life, and I thank God for the life of Mommy Alex. So make I sing one beautiful song for you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? You go tell me. So that one na your question wey you wan tell me how old wey you complete today, when I carry my digital camera come outside, come celebrate you today. So na so that one be for there. So muna help me celebrate this my amazing woman. She is a woman of truth, a woman of dignity, a wife, a true definition of Christian. So this woman no get wahala. She, in fact, her name supposed to be Peace. So na so I see am. So make we wish am happy birthday. Her channel name na Mommy Alex 6 TV. So guys, help me to wish this woman well. Help me to celebrate her. She is a woman of timber and caliber. So I thank you all for supporting. I thank you all, and I love you all. And Mommy Alex, more grace to you. May God give you more wisdom. May God give you more understanding. May God grant all your heart desire. May God grant you all that you ever wish for yourself. In the mighty name of Jesus. Amen. Thank you all for watching, and I'm going to see you all in my next video. Bye bye.